sebuah pertarungan antara Coughing Baby versus Hydrogen Bomb adalah sebuah perumpamaan yang tepat waktu gue ikut turnamen Bloodstrike ya. Gue dengan tim bapak-bapak badut yang kalau main game FPS itu cupu banget melawan tim orang-orang jago yang kayaknya mouse-nya itu gak pernah lepas dari tangannya. Mereka tidur kayaknya bawa mouse. Gue curiga anjir pada jago gila. Sebelumnya, gue tuh udah pernah ikut turnamen Bloodstrike yang Iron War Series, dimana kita main mode Battle Royale bareng kreator-kreator lain kayak Bang Uler, Bang Aceng, Bang Ino, dan teman-teman yang lain. Ekspektasi gua kita juara terakhir. Tapi ternyata kita posisi 8. Iya, gue tahu posisi 8 itu anjlok banget ya. Kalau ini masalah ranking kelas kayaknya gue dari tempat paling bapak gue. Cuma gue bangga banget gila. Gue udah punya ekspektasi sebelum ikut turnamen kalau gue itu kayaknya gak bisa nge-kill ya. Tapi ternyata gue salah, Cok. Tolong. Tiga wong. Kapai bodoh. Kena itu sakit, Cok. Tolong gua. Ada lagi kah? Oh, execute siapa itu baru di execute. Oh, tolong. Mati. Oh, execute. Nah, karena gue kelewat bangga dengan posisi nomor 8 itu, ya. Anjing menyedihkan banget. Akhirnya gue ikutan lagi turnamen Bloodstrike. Tentunya dengan ekspektasi kalau gue tuh di posisi terakhir. Karena juara 8 kemarin tuh hoki doang, guys. Ya, literally hoki. Lihat, ini orang bahkan ngepur anjir gak nge-kill cuy. Tapi ya setiap gue ikut event-event kayak gini ya kita ikut for the vibe lah ya. Biar turnamennya gak pada serius gitu. Kita hibur dengan skill badut tim gue. Nah, kali ini turnamennya bukan Battle Royale, melainkan Search and Destroy atau Bomb Mission. Kenapa namanya gak Bomb Mission aja sih? Ini adalah mode terbaru Bloodstrike di mana ya lu tau Bomb Mission lah ya, satu tim masang bom, satu tim jagain site atau defuse ya gitulah ya. Ini defuse-nya ada animasi men, gila keren banget. Kebanyakan game FPS itu defuse-nya menatap bom. Ini adalah beberapa orang yang bakal ikut turnamen. Lihat gue nyempil aja. Ini Kafein ngapain lo? I don't know. Ada Iron Man. Ada Min kayak familiar kan? Iya. Plan. Siapa udah tuh? Gimana cara plan? Sat, kompornya sat. Sorry, kamu. Pemecah apa plan anjir? Belakang dan. Oi, plan. Ini tanggal kita udah masuk. Bomnya plan. Aduh, gak di plan dia. Bentar. Ya, gak beli. Ya, udah beres kah? Ya Allah, udah. Udah beres. Iya lu kamu. Aku lupa beli armor. Beli cuy. Mencet apa beli? Tolong. Main L33. Udahlah. Gila nge-kill lagi. Belum kan Cap? Menang, juara 1 guys. Jajan tuh P, jajan P. Oh, P jajan. Jajan P. Enggak. Wah. Rame cok di elong. Ding. Dapat. Oh! Gila di swap coy. Fans full spirit. Gas dan. Swap, gas. Lagi. Wah, swap. Request. Kayak ini dan yang di JJK tau nggak? Elong. Dikena gitu. Iya. Dapat. Dapat 3 gua. Lah masih kalah anjir teman gua. Oke, pelan. Ada Elsa. Oh my god, ada Elsa di mid coy. Elsa yuk. Let it go. Elsa-nya pakai AK asli anjir. Mampus Elsa mati guys. Let's go. Mana sini maju Elsa. Woi Elsa, mana yang pakai Elsa siapa sih guys? Oh dapat. Wow, gila jago nggak? Ya anjir dibantai banget itu. Ampun. Gak ada skill. Gato apa biru. Nggak menang. Itu ada yang lo udah tadi. Armor dari set harusnya. Dapat.
Nice. Planting dia. Planting. Dapat. Nah, itu yang dari aku tadi nah. Elsa. Aduh, dikit lagi tuh. Ayo, jangan memalukan. Ayo. Tidak. 5-0. Aduh. Iya, rajin. No. Ah. Gue pengen kill duo gitu, bagus. Kill 8 gua kayak Duo gitu, cuy. walaupun kalah kill 8 lihat ya. Gua Kita kasih jempol aja semua. artinya gua menimbangi JB Tokis dan Kedut guys. Ya, semua. Bang lu pernah main Valo sama Sperpunk? belum. Valo gua enggak pernah main sama dia, coy. Valo, ew. Halo. Blood strike dong, Valo, ew. Denger enggak lu? Ew, Valo, hell nah bro, get the hell out man. Bang, aku main Valo, kamu keluar dari stream kamu. Gak boleh, di sini cuma buat main Blood Strike. Gak boleh. Main Valo aja pun kamu. Ih, apa kamu mau Valo? Ih, Valo game fanboy. Gak mau. Kesot. Anjir, ada siapa itu, woi? Woi, itu hero apa? Woi. Wah, gila. Menyesal yang masuk streammu. Enggak, Dapat gesot guys. Isi kompak ya, Mike. Kau lihat cara gaya dari mukanya itu, sumpah. Pakai mana lagi, Cap? Gak gitu, Cap. Orang main gak gitu, Cap, sumpah. Dia lompat, dia hit langsung. Pelan. Tinggal di Satria. Bom tinggal di Satria. Iya, dapat. Nice. Comeback. Kevin ini ngamuk, guys. Oh, lihat Zero-nya. Sa. Aduh. Lihat. Mau gitu. Ya, tadi hampir menang 1, cok. Aduh. Astaga. Gas Wildan lihat, guys. Apa tadi like gua nomor 2? Enggak, diam. Mbaknya nanti bikin story berisik banget tim itu katanya. Cocok. Gua main sama mereka, gua Udah mau sakit, berisik yuk, nol guys. Kasian tim musuh terhibur. Woi, Kita kasih poin ya sedekah. win by default. Win by default. Cik. Guys, kita mau hadir atau gak hadir juga pasti tim musuh menang, guys. Percuma. Gak guna, gak ada harganya.